Mayang kolni kania Mizo Grammar Society mi khakania voina chuanin adjectival verb hi kan zirdona ni kan soi kai man chuan nounal adjective tlem kan kai bokanga adjectival verb hi a definition a chuanin verb o adjective ni si verb atana kan man soina ni maya Mizo tonga hian atam ani tina kan tong mana hian kan mang na sa a amai ro chu tun ma kan grammar bu masa te khana lo lang ngai lova sang ni kuma khanin piral loi changte in phek nga vel aron tela hemi soifian ni ale khabu Mizo tong ching na ti khan khata tang kha kan mel khiat tan ni ina langa amai ro chu khami nu po khanin kan ziak mi te zinga pom mai lei theilo dik theilo adjective ani topalom ti tlat ang chi kha kan la thanim view maya amaro chu tun nai grammar buron chuak buni buthum ma chuanin adjectival verb hi anda to a chu han soifia kan tum do ni chumi ma in Mizo tonga adjectival verb kan lu mai Mizo tonga sentence kalphung danglam bing na tlem han soitel masak nga ya chu ti hian zia rit soitela sanga azai ti kan neya English a chuan a English hi kan ril rukai hroi tu ni wangin soitel atul na chang hi thina kan minno the thiam ula heta hianin English a chuan sanga ti hi sanga sings ti hian sanga hi subject le subjective case ani kop hal maya thumal pakhat hi Mizo tonga ero chuan subjective case dang pronoun a hi a nge nga ya chu Mizo tonga thu che tuang pa ngai indicative sentence declarative sentence kan ti hi chuanin pronoun pakhat dal a nge nga ya pronoun pakhat chau a chuan kha pronoun kha thil ti tu doer kan ti action thil ti va perform tu tak akha ani zia boka sanga hi ani talo ti na ni lovin sanga a hian a subjective case zo khan thil ti tu ni na alwa lian jok zel Mizo tonga chuanin entinan heta hian sanga zai te ringo tila a tel lawila sentence atling lova sanga kha thil ti tu ani na po alang fia zo lovani amai ro chu sanga tel lo hian azai ti ringo taila azai ti ka chu sentence atling sia chu ta tanga lo lang chiang ta chu a ti hi thil ti tu din mun lo tu dik tak akha alo ni ta a sanga ti hi chu antecedents ti te pon kan soi thei thovin kan ringa antecedents chu noun emo noun phrase emo sentence alo lang anuwa pronoun in ai a o sak akha ania noun emo pronoun emo sentence alo lang masa anuwa pronoun in ai a o sak o noun emo pronoun emo kati kha nilovin noun emo noun phrase emo anuwa sentence a pronoun in ai a o sak kan tiang chi kha nia khalam kha chu lu chil po ka tum lowa azai ti a hian a alo hian adota hian main verb a thina Mizo tonga chuan chu ti hian example dang nen en taila call chia emo call sen tin ziak taila chia le sen hianin adjective nan thok ti alang hal chiang maya simple te in call dan ron soifia a mai ro chu heti hian ziak taila call chia call sen ti taila helaya chia le sen hian he ta zai te kan soi ang deuh hian call ni phungron soifia tho chung si hian verb na aron thok ta tlata verb din hunaron lu ta tlata chuwang chuan adjectival verb kan ti kha alo ni ta ti kha ka soi tum chu ni a heta hianin adjective wala ni tholom ni adjective chula ni thove adjective wala ni call nomdan kha ala soifia thowa enge call ni na soifia tu predicate adjective angrong kai kha ala ni thowa amero chu heta hian Mizo tong indicative sentence a pronoun pakhat chau a chuan sentence atling box hi ni chuan adota khanin pronoun dota hianin verb aron zel big thina enam dang phei chuan an threfu theilowa hi dang lambi ka wangin Mizo tong pai Mizo tong thiam lo deuh vai ho ang chi te phei chuan a hi atel dan hin man thiam thin lova
an tonga hianin pronoun hin mai fo me nak tu ka lo ka lang zayang sanga zai ten ti mai ta mizo tonga dang lambi ka wangin nam dang khan kha tiang tak khan lo man fu lei the thin nova ma se mizo tonga chun indicative sentence alo tel nge ya ti chuan adotami hi verb aron ni thin ani adjective ni chungin verb ani awangin adjectival verb kan ti ta a heti hian ziak le ta ila achiang le zualanga aron sen zuai mai ti taila hetaron hi demonstrative adverb ani a demonstrative adverb chuanin adjective asoi fi ve to lova verb asoi fi thin ani khoya nge eng hoi zong in nge verb kha perform ani eng hoi zong in nge verb kha aron eng hoi zong in nge verb kha akal ti asoi ta aron sen zoi mai kan ti hian sen tak khi keima ni lam hoi in mo keima ni ngu thei na ture mo keima ni kok zong devin asen hi aron ti a kok ta chu wangin he demonstrative adjective ina avasoi fi sen tak hi verb ani ti halo chiang le zual ta verb ani miaw wangin adjective ani tel box si awangin adjectival verb ti khan kan soita a chu chu mizo tonga hianin atam em maya amero chu tun thleng hianin a soi fi na lam hi kan la pachede uleka le khabu sang sang ate kan mu a kan enjon jiang mi sang sangin adjective ani ringot mai anon tia amero chu ei english a chun verb tel lo in sentence siam theilova tong then khata ero chu na theya kan ria a verb nge lo na trong ta hebrai trong te poniang chu amaro chu mizo tong a hianin adjective nen hian sentence siam ani me lom ti in atira chuanin ngai dan kan han siam deva achia asen ti ringot sentence atlinga ama ero chu call sen ti khan sentence atling lova helaya a din hun hi din hun taka hi kan zuk ngai tu chuanin mizo tonga indicative sentence a pronoun pakhat chau a oma pronoun din hun kan zuk ngai tu chuan kha pronoun kha thil ti tu ani zia ti kha kan khrechiang theita a kan soinon lenga helai te poimo wangin mizo tonga indicative sentence a pronoun pakhat chau alan chuan kha pronoun kha thil ti tu ani zel ti kha kan refia theita thil ti tu ani zel chuan a thil ti soina khopo kha a zel anga ya a thil ti soina alan si lowa thil ti tu si akha sentence a khana theilowa chu wang chuan ta hianin a hi thil ti tu ania adotami hemi akara pronoun te po adverb te poron in zep theya adverbial clause te po in zep theya ama ero chu adota khan main verb ron zela chu main verb chu adjective atanga kan modify ni chun adjectival verb ani kan tita ani heti hian sentence dang en le te la sangan ina sa heta hi chuan sa hi verb pa ngai ne kan thesa kan tarlan na chan chu ni china kan soi mi zo tonga sentence dang lambik na heta hian hi subjective case ani a hei po hi subjective case ani ve tho maya thil ti tu dik tak kha sa ga hi ani thil ti tu ani zialan ti nan an tin kan ziak ta bongin ni mapet kan ti po hianin hemi suffix in mang hianin bong hi thil ti tu kan chantir subjective case kan chantir thowa tiang khan sanga ti po hi an mang hianin subjective case ani thowa chu mi zo tonga chuan subjective case le subject kha pani alang kop theiani amai ro chu hemi pronoun jok zel hianin subjective case ni na din hun kha alwa alian jok kan ti ta ni bongin nim pet tiringo tela dik theilo ta sangan insa tiringo tela dik theilo ta ma se inasa ti chu dik theita ta nima pet ti po dik theita ta
a hian subjective case din mun kha lu alian zoka chu chona ken tel chu adota hian o a hi thil ti tu subjective case thil ti tu ani zia adota hian a thil ti soina kha sentence alan nge nge nga ya chu wang chuan aron sen chuak kan ti po hianin hei he sentence a pronoun chunania chu wang chuan thil ti tu subject verb perform tu khania a perform verb patak kha sen hi ani ti kha kan soi ta ani ti chuan heta hianin kan han toite kan soi thei dan tur chu adjective ni si verb atana kan man kha adjectival verb kan ti a tu tiang chu Mizo Tawng adjective zong adjective zong chu ni lawa adjective tam jok dai hi verb atan kan mang thei ta a chu apoi mo ta ani entinan adjective kan nei langsar tha te moi ti te ro pui ti te heng zong hi pathian ro pui kan ti te point ro pui kha adjectival verb ani tlat maya he in hi atha le mai amoi le mai alian le mai ro pui le mai kan ti khanin tha moi lian ro pui ti kha adjectival verb kan ti ang chu alo ni ta a chu ni tina kan tong kal mang pa ngai hen atam em a adjectival verb kan mel khiat lo chuan grammar a Mizo Tawng din mun kan zir chiang thei thin lawani chumi rual che chuanin hei hi nounal adjective aming lar jok a chuanin attributive noun adjectival verb hi chu English a hian mumal takin an nei velova atam hi chu ani mai hei a grammar tram hi universal ani kan ti to kha Mizo Tawng ani awang khanin o heng ming hi English atanga kan la kan ni awang khan Mizo Tawng soifiana ni ve talo ti na ni lova universal ani a tong zong ina kan in trom ani awangin English a an lo zir chian to na le an lo man than to ming kha kan bang ve mai ani ti te hi soinon an ngai deuh thina hemi hi adjective ni si o noun ni si adjective angan ha thok ani ve thunga heta chuan adjective ni si verb angan ha thok noun ni si adjective anga na thok hi kan thriat chen anga ya hian ziak tela kan bel du mai hi school no pang kha eng no pang nge ni ti school hian aron soifia tu hi noun ala ni thowa ma se heta na tho dana chuan adjective na thok tlata school no pang ka mu kan ti chuan no pang ringot ni lovin kha no pang kha school no pang ani ti kha school hian aron soifia ta Mizo no pang ka mu aizol no pang ka mu am veng no pang ka mu kan ti theya khatiang khan noun ni si nge ni no pang ron soifia tu noun dang ron soifia tu noun ma chi kha nounal adjective ani le maya hei hi kan soilan kher na san chu nounal adjective hi Mizo Tawng a chun noun ma atlang puina oma adjective ba ngai hi noun do ta a thina English ne na in anglo le ta a chu kan riat te langa ya ti chuan voina kan zir chu adjectival verb le nounal adjective hei chu kan soi ngun to wangin kan soi claim ta a verb atana adjective kan man ho kha adjectival verb anni a noun ni si adjective kan man ho kha nounal adjective kan ti a entiana pek tur tam tak soi sen lo a oma amai ro chu a definition atang khan kan lo ngai to venga ni tina kan tong man thien te ne na kan in biak na mi po khan ngai to taila aron man chu adjectival verb aron mang nounal adjective attributive noun aron mang ani chu ti kha kan re thei don ta ni khami tang khanin kan zir dan hen om je nei the kan han ringa tin zirlai bu ate po hen adjectival verb hi han tel ve thei ram to sela zirlai bu sentence an siama adjective tam takhi adjectival verb ani sia adjectival verb ani ti kan riat lo wangin kan zirdan alo chiang kuang lo thina afil fai thei lo ta chu tiang chu kan zirlai bu hianin a om teu maya adjectival verb ti in da ni to sela adjectival verb om zia hi hre thei bok il chu ma kan son an rin oma khang te kha anan soi chhuah
chan ani bokani ole khati zong kha tun tumatan chuan tok mai se tha nge kalome